Sang Hyang Dewangkala. Ya, Winur Sita Yada. Urip pangkajadira. Rakaryana Patih. Yén aku tapang winyang yata mereka wonten ing Medang Kekelan. Jana Pati yata janan simpang. Nénten wénten sios. Nah. Dané Gusti Patih pinaka pangambeng-ambeng di jagat Medang Kemulan. Jana Pati. Ripalayan Niraja tuah kena sapa? Jaga tedun iriki ring paseban. Terus, terus. Ya, lila, kelila, kelawan celaka nira. Nggih, pacang masesanjan, pacang maliang-liang, sareng panjaké sami durus. Ya. Pak, wéh, piak deh, Pak. Ya. Pak, wéh, piak deh. Oh, iya, nunaning parian, iya, nunaning parian. Ah, inggih, titiang sampun sayaga, titiang sampun sayaga nampun nguntel pawecanan Palungguh Ratu saha medal Palungguh Gusti. Iya. Durus, durus, medal Gusti. Sifat kuat pengajaran. Sening melirik. Yeay. Yeay. Tengenah tu paling tukang kendang. Oh, manyu né, manyu, manyu. Wah, nyawa apa? Wah, ayo nyawa nang kendang, wah, nyawa. Urius tumiboya duri kelamanil. Ayo. Ngadeg ya tembel negeri samipan kuliah. Risampun Ida tedun, nah, saking gedong kepatihan. Saja. Iki ring sampun nampek iring jaban Korea Agung. Nah. Titiang. Ini gedé ini. Iya, gedé. Iya. Iya. Hui. Jarakanku. Ngongék. Eh, biasa banyak antem. Wéh. Awang-awang macici, kemo. Bahasa jangan panas kenyang, eh. Yang sing nyonyok ajak nyang. Nyonyok. Nyonyok. Enak, nah, yang sing nyonyok ajak nyang, tuh, eh. Nyonyok, nyonyok. Cocok. Oh, ya. Ngongék. Oh. Oh, oh. Ya, one seven. Setuju. Ya, ya, wah, eh. Wéh. Wah, eh. Alunguh. Enggak. Ayo, Pak. Sing ngerti bahasa kénten. Oh. Hah? Anyonyo. Oh, ya. Oh, ora ngerti. Cungi merintah ya. Pes gawang wae. Jebang. Wah, jebang. Saya iwak aja. Wéh. Sing dadi mau wak-wak Gusti Patih, wak-wak anci. Sugra ya. Yo. Hei. Hei. Ya. Ah. Jadi, oh, yang Dalang, dalang, dalang. Biasa. Biasa mau ngomong seru ya. Wah, apa kasar, eh? Gusti Patih, tau. Benar, benar, nak ida sing bisa. Ini maksudnya nih. Oh? Eh, yang. Nyang, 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 nyang. Ya. Ada ida orang. Ya, raja munyi cungi jani. Nyang, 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 nyang. Gaya patih kok Renzi milu cungi nih. Ya. Mau kanggo aja kena wak itu. Ya, wak, eh. Awak orang nol asam. Walu nao. Aduh, balung nangko. Walu nao. Oh. Yang ini. Ayo, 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 ayo. Pak Ut. Apa Pak Ut? Nyo. Ya. Eh. Perlu bawan sirang rakaryan pati. Wéh. Apa nggih? Kowe bawa. Uling dija tepuk ciwibawan patih. Oh, oh, oh. Uling i muncuk telungange sampe i muncuk cokol ewane cang mawibawa. Apa ya tukang metangian mangkat? Apa ning rana? Apa ning rana? Apa ning rana? Yen nyingak tiange Yen cingak tiange. Nah, nah, yang uling. Nah. Eh? Inyang, inyang, inyang. Eh? Anya oh, anya oh. Apa? Anya oh. Apa tuh? Anya oh. Enggak, mbok anya oh, anya oh mesti. Dia. Uri sapa mijil pun sira rakaryana patih kaya mangke. Uri sampun medal palung. Yoi. Nggih. Kang kadiang punapa ya to katon uli tekat. Sayuwakti nenten wenten nyaman patuh mungguing kawibawan Palungguh Ratu ring dija menawi rerang titiang. Iya met akena yatuh marwan ring Sabda Betala. Ring Sabda Betala. Manggihan sira Sang Hyang Anantaboga. Luir sira Sang Anantaboga. Wipraya sida anu ngilaken ikanang Sabda Betala, Betala ditala mantala, autala bagatala bangun tolo-tolo. Iya tu pinaka Sang Pangalaksa. Nggih. Sabda Loka yana menakena. Yan ring Sabda Loka. Tuan bina kadi pangadeg Ida Sang Hyang Catur Muka. Luir sira Sang Catur Muka katon liteka. Sang Hyang Brahma Raja pangadeg Ida nenten wenten tios. Wawu wibawa ya temetangian. Wawu wibawa tan wenten nyaman pada. Yeay. Yeay. Bilik-bilik ri kamaning ulun dewa sang raksa kiyatu gati di kanang raja. Dole, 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 kengken. Kengken, kengken prabawan dane Gusti Patih. Ri sampun nganggen busana kepatihan. Boleh, cacadin. Eh, mawibawa. Dija ngrerehang saih ring jagat tan wenten sida. Don kanu samu samen patut. Ya, lamakane tan medawa. Eh, oh, takone binpok. Oh. Ya. Yen aliang ri telenging samudra kang kadiang praba. Wah, dalaming samudra. Ya. Samudra, ha? Tengah ngalah. Pasih, pasih. Oh. Yen ngrerehang titiang ri tengahing samudra nu. Tan bina sakai Sang Hyang Baruna. Luir sira Sang Baruna. Hei. Kang kadiang punapa sirupan sira Sang Baruna? Engken, engken goban Sang Baruna. Nah, mesep jaro sengap. Awak ki balik atuh. Mengeng, engeng. Luir Baruna. Hei. Haning tuntungin parwata. Di muncuk gunung, eh. Wah, di muncuk gunung, eh. Tan nyengak. Nah, bina sakai Sang Hyang Monyok. Monyok, monyok, monyok. Bonyok. Bonyok, lengah. Di muncuk gununge kadi linggih Sang Hyang Pasupati. Ah. Pasupati. Nih. Waruna. Nih. Gunung kadekaning samudra. Betul. Manungala nyegara gunung ya tekan kasinang. Nih. Sida tunggal segara kadekaning gunung kerta gati di kanang buana. Nih. Apa nggih? Masikian segara kelawaning gununge rahayu jagat. Ya. Nggih. Iya, tangiang, tangiang, tangiang. Bangun, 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 bangun. Iring, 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 iring. Lut uri lampah sirang rakaryan patih. Wiparaya nila wiyah, wiyah yan wonten ing sadia. Wayununaning paryan, wayununaning paryan. Luar singa magalak yaturi kekanan ya. Tiang, tiang, tiang. Lé. Wah, ayununaning paryan. Sayaga, sayaga, titiang Gusti. Tuturi lampah sirang Janapati Bipalaya dilejah tuaking samu kaya mangkin. Iring, iring, titiang sairing, titiang sairing. Yé. Yé. Hot. Iya, ajeduk, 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 ajeduk. Penéang, penéang sengken, bubuung menang, nek. Nah, ada kedék kéto ajem juga apa? Ya. Inggih, ah. Ya, aduh. Gusti Ngurah Patih Ungu. Tegang bayu. Tamuang bayu. Pang sing dadi kumat setruk. Sing nyidang jani ben limang tiban nu ada galah. Nyén nawang gagal, Ben. Ah, nyén nawang payu. Payu ngujang. Payu aja. Ben limang tiban, Ben. Ah. Nyén aja. Emi aja jasa. Ci cerontot bungut ci. Nyangket-nyangket perkara ci. Mesaya ya mak aku pasang aja aja. Nah, ya. No. Oh, sedurado. Oh. Ya. Ada tuh. Lalu. Coba. Oh. Lalu. Ternyata tuh stres. Raga kan happy gal. Ulian tombén ketemu ngajak cai pang sing ci gén buduh kaya beno milu buduh masih ngajak cai. Yang buduh ngajak-ngajak, cara iya cungih ngajak-ngajak. Oh, iya. Siap pemuda gua nyabu, Ci. Ya, sigelo, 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 sigelo. Saya tuh di Gusti. Ini mesti bergemalang kita sih, kayak masa sih lo. Yang inyak aja ya. Sing tinyak biasa dané Gusti Patih, munggahang cokor. Ya, Patih Cibeten kene. Ya. Ya. Oh, bungut ke selametang, bungut bedeng selametang. Ya. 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 Hei. Oh, kan cocok ya dua. Cocok, enggak kok menular penyakit neo. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh. Iya, ini kau ngerti itu. Oh, ah. Ya, konden berangkat. Mas, nama Isa. Cara ngorin nanang sih, no. Wah, tinggung, wah, tinggung, wah, tinggung, wah, tinggung, wah, tinggung, aduh. Aman, aman, aman. Aman. Mati kulun. Bangun. Duh. Duh. Anyoh. Apa aja kok? Ya, boleh, boleh, anyoh. Dah. Terus. Tut, uri lampah ing ulun. Nggih. Bagus. Sikil. sagena wiras lawan sirang cerakan nirmakerwa. Uri sampun raris Palungguh Gusti Patih. Medal nying sadi mangkin magena wirasa sareng titiang parekan sareng tetiga. Bilik-bilik riwus ngeton gati di kanang kang semitan te. Bina yan rinasa-rasa. Liang. Prabawan dane mula tios jani. Nah, wantah tiang nyawau nika wampurayang titiang. Nyawau nika nak wantah angin titiang makekonya. Sebenarnya dane. Tos ning parekan sayang. Wewenangan angabih linggih sira rakaryana patih kaya mangkin. Oh, tetujone mula ngabih, nyen menajak macanda di karang kepatihan. Oh, nak engsing marang. Selemah dalu iri titiang. Gargita rituas nalan gatin tu, kata-kata ulun kaya mangkin. Liang tu. Ning ranang liang sing ija ada len. Apa tu? Aning ranang jagat dini leteh suba mati. Mawali kerja ya tumur wonten Atut madaging Gusti. Mawali jero jadi mula, oh. Mapan kaya kayen titah sira narasineng ya tumur wonten ing medang kamulan. Adut. Wanutu yayu teki sirang Janapati. Lamakan sida Merajaya sirang Begawan Parah. Oh. Ida Sang Prabu nitah dane Gusti Patih pang nyidang matiang ibu barang jani ba mati. Mena. Wus pejah, wus sira. Kelebok ya tumur wonten ing samudra. Oh, jelep ke pasih mabangsungan. Bener. Mapan dudu ya tukang lumaksanane. Mula pelih pejalan. Kang warahaken pinaka tos ing wiku nanging singsal ya tukang sesana. Oh. Nglarang ane madan swadarma dadi wiku kewala darmaning kawikone sing bener. Wah, mangan sarwaning wangki. Dija aduna, dija manine, tos ning sesananing wiku. Sarwa paksa bilih niki sarwa wangke yatuh mangan tekap. Dija ada unduk ning nglarang ane madan kawikuan ngajeng ane madan watan. Punyo makan bangke, masa beceleng idup, Dar? Sing ini kan bangkean manusia. Oh, bangkean jelema. Iya. Mangke wus sida kapecah pusira. Mati, Paman. Kerta mualih ya tukang di kanang buana. Oke. Panu maya galah, anantap, anangun penyapsap ya tukang di kanang buana. Pangringit ikang mandala ya tu di. Nah, jani ngae upacara gede, mapan suba mati, ane ngae leteh, sing dadi pragat ban mati gen. Bener. Bilih-bilih. Merepek jagat kari pubaya pemari suda bumi makejang kai jani. Iya. Nggih. Sobiaka kena kelawan parwatak pertak janu ya tukang. Nyamo-nyamo jani. Jejak sana mangkin pengarah ring, oh, banyak dikit. Laku sigra mangkin lumujuk ya temur wonten ing siring desa. Yen kadi asapunika titah melinggih ratu ring karang. Mangkane tegelis parwatak pratiung mawaruku. Tamtama kena gati di kanang ya. Inggih, inggih, inggih. Mangke Tuhan lebih perayane lamate akena. Mugi-mugi sida sidaning Tuhan. Labda ya tu gati di kanang ya. Inggih, inggih, saya terus, terus, terus. Lak sigra, sigra mangke. Inggih, inggih. Hah? Apa, Ci? Terus, terus. Tuan kuarta tuan kamu pidon ya tuan yasa. Ya sakti sang sanyan dharma raksaka. Dos ning kasinatria, dos ning sang makutama. Natan pamrih yata gati nikanang pala. Nanging sing wah pitui angawe kasukertan gati nikanang. Sing ja ulian arta brana ning ae bayu liang. Aja. Ngidang ae gumi kera tan arta tan kama pidoni tan yasa. Betul itu. Pilih. Terus. Siap. Mata tilik ya kepala wadek siring intense. Pengarah, ini pengarah, orin, nyama-nyama ni kejang. Dan nabda beng, yatnya karya agung ni. Yep. Terus menjangga lah pemandu pun api. Mapan mabek mebek ya tembar wadek ing pepasaran. Cakué kén Bratio, lah kénak, pada mapawarah ya tumor wadane para wetak Bratio. Nggih. Rame nih, Pak Adi, kan? Layane lo ngantek. Inggih, Ratu nyantos irika ring soring taru, Pak. Iya. Nah, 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 makejang, makejang, krama makejang. Inggih. Jadi mapangarah sing krama-krama di peken. Ané nu mengkap-mengkap orén pesu. Ah, ané pesu-pesu orén. Jejah-jejah, Ben. Ané jejah-jejah, pidan jani mau bebas guminé.